Bugün. Менің сенен бір жерім кем ба не? Архат саған демал керек сияқты. Е, керісінше саған демал керек, түсіндің ба? Шалдың бір ғана баласы болған және ол мен. Мансұржан, сен әлі жассың. Келбеттісің. Қалай ойлайсың? Осы үйге тағы да бір адам керек емес пе? Мені үнемі екінші планға қояды, ал бірінші планға анау әртісті қояды. Осы нәрсе ұнамайды маған, Манси, ұнамайды. Сонда не жоспарың бар? Жалпы сен түсіндім мен. Болды, жасаймыз. Бар ондай маска менде бір екеуі. Ендеше сол маскаңды киіп ал. Бүгіннен бастап. Шырмауық телехикаясы Алматы арнасында.